Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai, para jamaah sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Pertama monggo kita muji syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam mugi tetep kunjuk dhateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah monggo terusaken pengajian kita surat Al-Imran ayat 122 niki nggih. Walaqad nasarakumullah niku nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adillah. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين ولقد نصركم lan yakti temen-temen paring pitulung ing sira kabeh Allahu sapa Allah bi Badrin ing dalam perang Badar. Wa antum halada sira kabeh azillatun iku ino. Fataku moko dia sira kabeh Allah Gusti Allah. Lalakum supaya sira kabeh iku tashkuruna padha syukur sapa sira kabeh. Ittaqulu nalikane ngucap sira lil mukminina marang wong-wong mukmin. Alayyafiakum ana ta ora nyukupi ing sira kabeh. Ayumitakum apa yen to nulungi ing sira kabeh rabbukum sapa pangeran sira kabeh bisalah sati alafin kelan 3.000 kelawan telu pira-pira ewu atau 3.000 minal malaikati saking pira-pira malaikat munzalina haliden turunaken kabeh. Ayat punika dipun ngendikaken kalih Allah Subhanahu wa taala pada saat nerangno napa perang Badar ya. Sungguh Allah telah menolong kepada kalian semua dikala perang Badar. Sedangkan kalian semua sebenarnya hina atau rendah. Kok dikatakan rendah hina karena pasukannya cuma sedikit dan bukan pasukan terlatih seperti tentara seperti sekarang. Artinya masyarakat umumnya, masyarakat biasa. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Maka bertakwalah kalian semua la'allakum tashkurun agar supaya kalian semua menjadi golongan orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi perang Badar ini diawali dari apa? Ketika Kanjeng Nabi niki sampun dipun usir saking kota Mekah, kemudian di Madinah. Dan di Madinah disambut oleh orang-orang Madinah. Namanya Madinah itu dulu Yasrib. Setelah ada Nabi disebut Madinatul Munawwarah. Lah wong Islam sing derek perang saat itu jumlahe 313. Wakila tapi yang pendapat-pendapat yang paling kuat itu adalah 313. Nah, pada saat itu sahabat Kanjeng Nabi yang jumlahnya 313 ini harus berhadapan dengan orang kafir Quraisy kurang lebih 1000. 313 ngedepi wong 1000 niku berarti
Tiang setunggal musuhe pira niki? 3 nggih. 3 wis gampangane ngono. Nggih. Cara akal iki menang apa kalah? Kalah. Tapi kali Gusti Allah ya napa? Ayyumiddakum rabbukum bisalasati alafim minal malaikati munzalin. Gusti Allah maringi bantuan berupa malaikat 3.000 malaikat. Jadi perang Badar ini perang yang luar biasa. Nah, ini karena apa? Karena istighosah Nabi. Kanjeng Nabi begitu mau perang menika membaca doa, membaca istighosah ayat enten ning Quran ya. Jadi dipun napa istighosai. Lah dongane Kanjeng Nabi niku ekstrim. Ekstrim sing ditirono tim sukses Pilpres kene niku. Sapa? Neno Warisman ya. Nah iku wong rada rapat gendah ya. Nggih. Dongane ya napa? Di antaranya yang paling inti mawon kalau sampai hari ini perang, ya, perang Badar itu, kemudian umat Islam kalah, maka di muka bumi ini sudah tidak ada lagi orang yang menyembah Allah Subhanahu wa taala. Lho kok ndongane ngono nggih, wong Islam ya mau ikut tok. Terus kemudian kalah, berarti entek, terbunuh semua. Lah terus sing nyembah sapa nek Kanjeng Nabi terbunuh. Wis ka ono wong sing ajak-ajak nyembah dhateng Gusti Allah itu saat itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane aja ditiru terus Pilpres terus ndongone ngono. Nanti kalau calon presiden saya kalah tidak ada lagi yang menyembah padamu. Lah sampai saiki sik salat kabeh kok aneh-aneh. Jadi ya mboten mboten melu-melu sing model ngoten niku. Apa sapa wae presidene ya wis kene tetep ibadah ya pancet. Sing biasa dodol apa ya pancet. Engko nek misale presidene ganti terus berubah ngono ya ora. Sampeyan biasa tani terus murut dadi menteri ya ora. Biasa dodol bakso terus pindah dadi dodol emas ya ora. Lah padha ae ya nggih. Jadi tidak ada hubungannya seperti itu. Lah ketika perang Badar memang Rasulullah berdoa seperti itu. Karena memang jumlah orang Islam ya baru seperti itu jumlah itu. Terus moro-moro perang kalah mesti dibunuh semua habis. Nah lah wis habis ya wis ora nang salat to, sing ngerti salat iki wong Islam, liyane Islam kan ora roh salat. Maka doane Kanjeng Nabi ngeten. Dan itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi perang Badar itu Masya Allah ya. Nek kita melihat cerita sejarah itu. Pedang itu ditung notok, durung sampai ngenei leher itu sudah mati. Ya, nika mun nate kula critakno. Dan ini juga pernah dialami oleh bangsa Indonesia. Rahmat Allah semacam ini pernah diberikan oleh Allah untuk bangsa Indonesia. 17 Agustus dinyatakan Pak Karno merdeka. Tapi sebentar lagi kemudian pasukan Nika datang. Begitu pasukan Nika datang, kemudian Sri Sultan Hamengkubuwono IX niki mboyong Pak Karno, Bung Hatta, Jenderal Sudirman teng Ngayogyakarta Hadiningrat. Begitu diboyong maka ngatur strategi di sana. Akhirnya Pak Jenderal Jawa Tengah, Pak Karno bagian Jawa Timur. Begitu Pak Jenderal Sudirman ngumpulno masyarakat, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat, bupati, wali kota, gubernur sak Jawa Tengah. Tempatnya di mana? Di Pondok Pesantren Parakan, Temanggung, Jawa Tengah.
Begitu dikumpulkan di sana, Pak Jenderal cerita, pripun niki para bapak londo dugi malih melalui pasukan Nika, dipimpin oleh Jenderal Malebi dan Jenderal Robert. Ngelawan nopo nyerah. Nek ngelawan mboten gadah senjata, nek nyerah siap-siap menjadi budaknya penjajah. Kalau sing jawab namung kiai tok. Pengasuh pesantren Kiai Subhi. Jawab, wajib melawan Pak Jenderal. Mboten gadah senjata yang tak gawe nih. Nopo ya bambu runcing. Lha iku bambu runcing disawatno pesawat kobong, Pak. Tank disawat kobong. Ya ini artinya apa? Rahmat Allah ini pernah diberikan kepada bangsa kita Indonesia. 10 November perang dipimpin oleh Kiai Hashim, Kiai Abbas Cirebon, Kiai Maskur Singosari, Kiai Wahab, Kiai Haji Zainul Arifin, Bung Tomo. Gak di senjata. Senjata ini bambu runcing. Tapi jenderal terbaiknya Inggris, Malebi dan Robert dalam waktu tidak lama mati. Sehingga akhirnya Indonesia tidak jadi dijajah lagi, maka kejadian itu disebut Hari Pahlawan, yaitu tanggal 10 November. Ini peran serta para kiai, peran serta para santri, luar biasa. Sehingga kalau 10 November itu misalnya kalah, itu kira-kira seorang Indonesia apa kira-kira? Lawang kalah kok ya dijajah mana hilang ya. Itu harus disyukuri, jangan ditutup-tutupi. Maka pada saat Bung Karno sowan Mbah Hasyim tanggal 22 Oktober, itu Mbah Hasyim bilang, saya kumpulkan dulu kiai-kiai Jawa Madura. Maka alhamdulillah oleh pemerintah Jokowi kemudian tanggal 22 itu diberi tanda sekarang. Tandanya apa? Sebagai hari santri. Itu. Yang kedua untuk bangsa Indonesia apa? 65. Sampai wong Ketapang, wong Legok, Mboro wis paham kabeh mboten? Tahun 65. Nggih. Kelambine wong kene dikum ning ndi penjaline disalat teng pundi pian? Teng pundi? Ketapang. Teng Yai Said. Nek teng Rembang riko teng Yai Imam, pamane Mbah Maimun, Mbah Imam. Itu ya. Lha iku nyuwun sewu PKI sing kedhot terus dibedhil ora mempan. Nggih. Disuduk mantuk-mantuk, bedhil mecicil. Ora mempan. Iku disamblek kabeh penjalin iku lumpuh, Pak. Oh, iku rahmate Gusti Allah. Itu pernah diberikan kepada bangsa kita. Maka setelah merdeka monggo diisi dengan kebaikan-kebaikan. Aja sampai diisi karo hal-hal yang negatif. Niki perang Badar, Masya Allah, kalau kita melihat sejarahnya secara rinci itu merinding gitu. Niku perang pertama kali di dunia Islam, perang Badar. Para bapak, para ibu, sampai sakmono pertolongan Gusti Allah dumateng wong Islam, sehingga akhirnya saat itu Islam yang masih sedikit itu kemudian pada saat perang Badar ini menang, maka apa istilahnya ya, energi umat Islam itu semakin kuat. Sehingga akhirnya Islam tidak minder lagi saat itu, berani mengalahkan orang kafir Quraisy yang jumlahnya lebih banyak. Jumlahnya lebih banyak. Tapi golongane wong kafir sing wedok paling mangkel jenis Hindun karena suaminya terbunuh. Keluarganya ada yang mati. Maka dia sudah menunggu-nunggu lama agar supaya nanti perang yang akan datang lagi dia bisa membunuh orang yang telah membunuh suaminya, yaitu Sayyidina Hamzah. Kalau terang no pisan,
tiang niku harus punya pendirian yang teguh, yang kuat agar supaya tidak mudah dikalahkan oleh orang lain. Begitu perang Badar menang, di perang Uhud, orang Islam ini pun diceritani kali Kanjeng Nabi, pasukan pemanah apapun yang terjadi tidak boleh turun gunung. Menang atau kalah, posisinya harus tetap di atas bukit Uhud. Itu untuk memastikan itu Kanjeng Nabi sudah cerita, sudah ngomong. Nih. Tapi wong ku seneng dhuwit ku ora wong saiki tok ya. Wong biyen bareng nek ketok dhuwit ku ya seneng. Jenengan seneng mboten Pak kalih dhuwit nih? Nen? Seneng nggih? Sami nggih? Seneng. Ibu-ibu apa maneh ya? Nggih. Ada uang abang disayang, tidak ada uang abang ditendang. Masya Allah. Begitu perang Uhud niki pasukan yang dipimpin oleh Khalid bin Walid. Loh, itu sik kafir biyen Khalid bin Walid. Kalah maka dia lari meninggalkan arena perang. Lah wong Islam sing ngene dhuwur gunung Uhud iku sing wis dipeseni Kanjeng Nabi ngoten niku lali kira-kira ya lali. Terus ya apa? Mudhun meninggalkan tempat. Perlunya apa? Ingin mengambil harta benda yang ditinggalkan oleh pasukan orang kafir Quraisy. Oh ngono ya, tak kandhani sampean. Lane wong ngadekan gampang-gampang ngalih ngono iku ya masalah. Cara politisi diarani kutu loncat niku masalah ya. Kok ketok presiden iki dadi melu rono, presiden ganti maneh melu rono. Wah ngono iku. Akeh ngono iku. Niki Masya Allah. Lah Khalid bin Walid orang cerdas, mempunyai kemampuan yang tinggi dalam urusan berperang. Melihat itu langsung mboten melayu mulih tapi melayu melingkar. Mengambil posisi yang semula ditempati oleh pasukan pemanah kemudian ditempati pasukan kafir Quraisy. Akhirnya berbalik. Yang tadi orang Islam sudah menang kemudian menjadi kekalahan yang luar biasa. Nah, sosok wanita yang hatinya seperti iblis namanya Hindun ini sudah menyewa orang bayaran, yaitu seorang budak yang selama ini menjadi budaknya, namanya Wahsy. Wahsy ini dituku, nek ance iso mateni Sayyidina Hamzah tak merdekakno. Lho lak dituku berarti ya. Apa pembeliannya itu berupa kebebasan dia dari status seorang budak menjadi status orang merdeka. Begitu wong Islam kedesek, orang yang musuhnya tidak berimbang tersebut, kemudian Wahsy ini tidak nyari musuh yang lain. Pada saat Sayyidina Hamzah menghadapi musuh-musuh kafir, ya, dikeroyok oleh orang kafir ini, Wahsy terus kemudian mengambil tempat jarak yang sangat dekat sehingga akhirnya tombaknya dilemparkan kepada Sayyidina Hamzah. Oh ngono. Niki mulane kudu wong nu sing teguh, tiyang nu sing tetep, sing kuat napa pendirian. Nggih. Niki pelajaran kangge kita sedaya. Pelajaran kangge umat Islam. Akhirnya Sayyidina Hamzah pun wafat. Begitu mati, nyun sewu niki apa? Hatinya diambil oleh Hindun dan kemudian dimakan mentah-mentah oleh Hindun. Saking napa nih? Saking dendam kesumatnya. Nggih, Masya Allah. Niku sejarah perang Badar dan saya tambah dengan sejarah perang Uhud. Begitu dahsyatnya. Lah kula jenengan niki alhamdulillah. Ketika Indonesia lahir procot, lingkungannya sudah muslim semua, wis Islam kabeh.
niku pun luar biasa, gak usah golek maneh. Tidak seperti orang barat, mau Islam aja pindah agama macam-macam. Teng barat iku ana sing kepengin mencari kebenaran, melu agama, katakan Katolik, Kristen, Protestan dan sebagainya, ono Hindu, Buddha, sampai ateis. Sampai napa? Ateis, sampai enggak berketuhanan. Baru kemudian menemukan agama Islam yang diridhoi oleh Allah SWT. Dia cocok. Nah, pulane teng barat itu sakniki alhamdulillah kathah sing pun masuk Islam. Ya muga-muga terus berkembang dan di sini muga-muga tetap mboten berubah. Masalah wong biasanya gampang berubah nih kok. Nah wis puncaknya ini biasanya napa? Berubah. Tunggale asal Lampung ini santri tok. Lho suwe kok berubah malah ora santri. Sing kampung asale ora patek santri berubah menjadi kampung santri. Itu di mana-mana begitu. Ya mila mugi-mugi Indonesia ini tetap istiqomah. Diselametno kalih Gusti Allah, masyarakatnya tetap mengikuti agama ingkang diridani kalih Allah Subhanahu wa taala. Nggih niki balik teng keterangan ngaji. Dadi niku bentuk napa? Bentuk pertolongan Gusti Allah dibantu sampai 3000 malaikat. Ya menangan Pak malaikat teh. Nggih. Ngoten. Nah saiki sing menangan orang malaikat Pak. Sing menangan iku dhuwit ya iki. Nggih. Donga metenteng ya Allah anak kula dadekne apa Pak? Nyalon apa PNS ini ora mandi-mandi barang mbok suwuk ambek dhuwit ini langsung dadi. Saiki sing sakti dhuwit. Mulane ndonga njaluk dhuwit sing akeh sampean. Tapi ya mbok terusan kok nek mati digawe apa nek. Sangu apa sih Pak? Net. Ngene ku sangu kok kembang mbek disawuri dhuwit 500-an klitik iki. Nggih. Iku besok nek dhuwit akeh sampean ganti Pak. Aja 500, aja 50 apa 100, aja 1000, aja 2000 diganti. Nek sampean dhuwit akeh meneh-meneh ya. Pun akeh dereng dhuwit. Sampun nggih. Nah iku diganti 100.000-an. Ya apa kira-kira? Kok dadi nek ana cerita mati ra nggo sangu wingi kembang tak sawuri dhuwit 100.000-an. Iku kok kira-kira sing nglayat ora arek cilik sing rebutan dhuwit. Ya, tapi bahayane apa? Mayite ora dipikul diduweke leren rebutan dhuwit dhisik. Tapi saiki ora dipikul ya. Saiki wis digledek. Dadi pujian sampean iku apa? Kudu mbok ganti. Apa pujian? Rodo papat rupa menuso. Saiki rodo papat rupa gledekan. Dadi diganti. Masya Allah. Ya kadang-kadang kula niku mikir. Nggih, mikire ya ngoten niku wae. Mati ora digawa, tapi kok wong iku saking hubbud dunyae menghalalkan segala cara. Ngoten. Mila dipun hati-hati. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadza yumdidkum rabbukum bi khamsati alafin minal malaikati musawwimin. Bala yo nyukupi intas biru lamun padha sabar sira kabeh wa tattaqu lan wedi sira kabeh wa ya'tukum lan nekani sa musyrikun ing sira kabeh min faurihim saking wektune musyrikun hadza iki wektu yumditkum mongko nulungi sira kabeh rabbukum sapa pangeran sira kabeh bi khamsati alafin kelawan 5.000 minal malaikati sing malaikat musawwimina hale padha nengeri ing awake lan jarane. Kemudian setelah Allah menurunkan 3.000 malaikat, Gusti Allah dawuh nek awakmu sabar
dan kemudian kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian orang kafir mendatangi kamu di waktu ini, maka Allah akan memberi bala bantuan lagi, pertolongan lagi dengan jumlah 5.000 malaikat yang masing-masing itu ada tandanya. Jadi nyuwun sewu sing malaikat itu wonten tandane. Jobae kluweng serah lemah ngoten. Nggih, niku berarti sapa? Malaikat saat itu. Jadi Masya Allah, maka orang Islam menjadi kuat, menjadi tangguh pada saat perang Badar. Soalnya apa? Bala bantuan ini bertambah berlipat-lipat. Tapi niki wau syarate napa? Intasbiru watat taku, sabar lan takwa dateng ngersanipun Gusti Allah. Wa ma ja'alahu Allahu illa busyra lakum walitatma'inna qulubukum bih. Wa man nasru illa min indillahil azizil hakim. Wa ma ja'alahu lan ora dadaken ing a'da Allahu sapa Allah keliru. Wa ma ja'alahu lan ora dadaken sapa ora dadaken wa ma ja'alahu Allahu lan ora dadiaken ing niku lho yumditkum atau imdad ya. Imdad napa manane nulungi. Allah sapa Allah illa busyra kejaba kanggo bebungah lakum kanggo sira kabeh. Walitatma'inna qulubukum lan supaya anteng apa pira-pira ati sira kabeh biklan imdad. Wa man nasrun ora ana apa pitulung illa min indillah kejaba iku sing ngersane Allah al aziz kang menang al hakim kang wicaksana. Wa ma ja'alahu Allah illa busyra, Allah tidak menjadikan pertolongan ya kecuali nomor satu untuk memberikan kebahagiaan untuk umat Islam. Yang pertama. Yang kedua walitatma'inna qulubukum bih, agar supaya hati umat Islam menjadi tenang. Wong Islam sing gelisah krana apa? Wong titik ngadepi wong kafir sakmono akeh apa? Kalah mental ya. Ini agar supaya mentalnya bangkit kembali. Agar supaya mentalnya kuat. Wa man nasru illa min indillah, tidak ada pertolongan kecuali semua itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, dan sifatnya Allah itu Al-Aziz Al-Hakim. Allah zat sing menang, zat sing bijaksana. Niki. Masya Allah nggih. Nah, wong Islam pada saat perang sing koyo ngoten niku wau dengan catatan gelem takwa lan sabar, pertolongan Allah akan diberikan. Oleh karena itu kula sedaya niki sakniki nggih ngadepi berbagai macam problem. Ngoten. Maka nggih wong Islam kudu sabar dan bertakwa. Nek sabare insyaallah wis sabar kabeh. Takwane nggih pun kalih ndonga dhateng ngersanipun Gusti Allah. Karena apa? Musuh Islam itu mulai biyen sampai saiki pancet, Pak. Pancet. Kalau dulu Kanjeng Nabi itu dimusuhi, saniki Islam dimusuhi. Amerika ngentekno negara ndi sing Islam. Irak, Afghanistan, Suriah. Sapa kae? Muammar Gaddafi. Dibunuh. Dengan cara apa? Diadu domba dengan rakyatnya. Sama dengan Indonesia ini karepe lak dingonokno. Cuma Indonesia kiai ini kata NU ini masih kuat, maka alhamdulillah aman. Mboten ngoten pun perangan karepe dhewe. Nggih. Pun perang. Lah Muammar Gaddafi apa salahnya? Salahnya ndak ada. Tapi Muammar Gaddafi mampu menggerakkan bangsa-bangsa di Afrika ya untuk menggunakan untuk menggunakan mata uang yang satu, tidak menggunakan dolar. Mereka mau menggunakan mata dinar. Habis itu ya apa? Lha sampai negara liya gak do gawe dolar, buyar Pak Amerika. Kok iso buyar?
Bahwa Amerika iku ngakali sampean negara liya iku nek kate gawe dhuwit kan harus ada jaminan uang emas. Misalnya sampean gawe dhuwit 1 triliun, sampean harus punya emas senilai 1 triliun agar tidak terjadi inflasi. Lah Amerika ora. Terus sampean orang duwe emas enggak apa-apa, cukup gawe simpanan dolar. Jadi beli dolar sejumlah uang yang dikeluarkan oleh BI. Nah, berarti kan yang menang karepe dhewe. Nah, maka Muammar Gaddafi pun langsung dihabisi. Sing kelihatan dari luar apa? Minyaknya diambil. Itu ya iya, tapi itu tutup. Tapi yang paling utama adalah dominasi dolar ini agar supaya tetap eksis di muka bumi ini. Nah, saiki sing wani Putin wis jarno pun wis padha kendele. Nah, niku dunia Islam. Lah awak dhewe kan orang ngerti ya wis ngene iki wis pokoke bendina aktivitas ngono ae nggih, tapi ini yang terjadi seperti itu. Suriah hancur sampai sekarang. Lapo dihancurkan? Banyak minyaknya. Karena Eropa itu tidak punya apa-apa. Nah, Indonesia ini sing diakali mulai biyen, Freeport macam-macam, sawit macam. Tapi begitu presidennya wani stop, sawit stop, nikel stop, gulung tikar mereka. Nah, ngono ya. Jadi sampean tak ceritani ini rada ngerti dunia luar lah. Aku tapi yakin sampean wis ngerti. Nggih. Tapi agar supaya lebih paham. Itu. Indonesia biyen wedi tok Pak, ngono Freeport dijaluk, waduh, Amerika ngamuk. Ternyata diwaneni ya ora kok. Freeport wis separuh lebih kan? 51 sekian sahamnya milik bangsa kita. Lah biyen mboten nomor 10 ya. Iku ampun terakhir, dulunya hanya 3%. 2 apa 3 gitu zaman Orde Baru, terus kemudian 10. Emas Pak iku sedina misalnya oleh 1 ton ngono ora ya wis akeh. Ngoten. Nah niki sampai hari ini pun perang itu saya yakin sudah disetting. Karena apa? Karena pemasok alat perang kan ya Amerika juga. Nah itu. Mila berdoa muga-muga mboten ngerembet teng mriki. Soale apa? Donya niku nyuwun sewu. Ketoke adoh, tapi saniki dadi cedhek. Biar sing terjadi di luar sana tidak akan terjadi di sini. Sekarang mboten. Contohnya apa? Corona. Corona itu sing ngawali ndi, Pak? Cina. Mari ngono sak dunia. Niki Cina ya mulai maneh. Begitu Rusia perang mbek di Ukraina, saiki Cina kate perang mbek Taiwan mesti burine Amerika. Iku nek ngerembet teko kene ta. Wong laute ya dadi siji kono. Oh ini misalnya ramalu perang tapi gawe arena perang ya wodo ae ajur sampean ya. Mulane berdoa. Soalnya apa? Perang zaman biyen iku lak dep-depan nggawa keris atau pedang nggawa tombak. Saiki kok dodoan diremot ngene, Pak. Lah nek ana nyasare rudal diremot meroko preno terus apa ning Amerika kono terus menggok mrene ate lha apa sampean. Apa rek arek nek dore ngono tok. Lah niki masyaallah. Jadi kudu ndonga temenan, muga-muga selamat. Muga-muga ora ana apa-apa sampai Indonesia, nggih. Awal corona itu menteri ini kan ya pidato. Suruh tenang aja. Karena wong Indonesia panganane sambel. Ya pedes terus mangane apa itu rempah-rempah. Jadi insyaallah virusnya kena rempah-rempah itu mati ya. Akhirnya di rempah model apa ya pancet kena sampeyan. Ya. Ono sing ora percaya, ndak percaya sama corona. Ono wong nek corona disedot, ya mati wassalam. Innalillahi. Ndak bisa seperti itu karena dunia ini global. Nggih, ngoten. Mugi-mugi kita sedaya selamat pun ngaten mawon, Bun. Nggih, wallahu a'lam bishawab. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.